Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudariku, dimanapun kalian berada yang kami cintai, yang kami hormati. Alhamdulillah wa syukurulillah kita selalu bersyukur kehadirat Allah dengan harapan mudah-mudahan kita mendapat gelar syakirin. Mudah-mudahan kita mendapat gelar dari Allah syakura wa qalilun min ibadiyasy syakur firman Allah subhanahu wa taala langka sekali jarang sekali hamba-hambaku yang syakur yang benar-benar bisa mensyukuri nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah syukur yang dikehendaki Allah adalah bisyurfil abdi jamia ma anama Allah ilaih minas sam'i wa sairil jawarihi ila ma khuliqa li ajlihi syukur yang dikehendaki oleh Allah adalah dengan menggunakan semua amanah yang diamanahkan oleh Allah untuk kita mendekatkan diri kepada Allah, untuk kita tunaikan perintah-perintah Allah. Jangan sekali amanah, nikmat-nikmat, semua fasilitas yang diberikan oleh Allah baik yang zahir maupun yang batin, yang nyata maupun yang tidak nyata, jangan sekali kita gunakan untuk melanggar melawan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga selalu kita membaca salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan kelak nantinya kita mendapat syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Baiklah pengajian kita pada kesempatan ini adalah adab ushbah wal muasyarah ma'al khaliq. Bagaimana tata karama? bagaimana tata cara bagaimana etika bagaimana akhlak kita dengan Allah Subhanahu wa taala Mungkin adik-adik mungkin saudara-saudariku yang kalian ketahui hanyalah akhlak dengan orang tua akhlak dengan guru akhlak dengan tetangga mungkin itu yang kalian ketahui sekarang kalian harus ketahui saudara-saudariku harus maklumi ternyata kita juga punya akhlak etika dengan Allah Subhanahu wa taala. Anna sahibaka allazi la yufariquka la yufariquka fi hadarika wa safarika wa nawmika wa Ini kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dalam kitab beliau Bidayatul Hidayah. Ketahuilah sesungguhnya yang paling pantas kita berakhlak, yang paling utama paling wajib kita berakhlak adalah dengan orang yang tidak pernah berpisah dengan kita baik fi hadarika wa safarika dalam hadirmu dan maupun dalam sapirmu wa naumika wa yaqazatika baik tidurmu maupun bangunmu bal fi hayatika wa mautika bahkan ada orang sahabatmu yang selalu bersama dengan kalian baik hayatika wa mautika dalam hidupmu bahkan matimu selalu dengan dia siapakah itu wahwa rabbuka wa sayyiduka wa maulaka wa khaliquka yaitulah Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala tidak pernah berpisah dengan kita Allah Subhanahu wa taala orang yang paling berjasa orang yang paling segala-galanya tidak bisa dibandingkan dengan orang lain tatkala kita beradab berakhlak dengan guru kita wajib tapi lebih wajib lagi kita berakhlak beretika dengan Allah Subhanahu wa taala ada orang yang berjasa kepada kita, orang tua kita luar biasa jasanya kepada kita. Wajib juga kita beretika kepada orang tua kita. Lebih wajib lagi kita berakhlak, beretika dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari itulah Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala menjelaskan bagi kita semua bahwa kita beretika, berakhlak, bertata kerama dengan Allah jauh lebih utama ketimbang sesama hamba Allah Subhanahu wa taala. Dari itulah apa saja akhlak kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana akhlak kita etika kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Pertama yang dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali itraqur ra'si selalu menundukkan kepala. Sudah kita aji ini, sudah kita bahas ini di dalam kitab Tanwirul Qulub karangan Syed Amin Al-Qurdi rahimahullahu taala sebelas dasar dalam ilmu tarekat anak syabandiyah. Nah, di antaranya ahlak kita dengan Allah itrokur roksi selalu menundukkan kepala. Tatkala kita duduk bersila, kita berusaha menunduk seperti itu. Kenapa demikian? Kita rasakan haibah wibahawa dari Allah Subhanahu Wa Taala. Harus ada dalam hati perasaan kita kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kita bertemu dengan orang tua. Kita bertemu dengan guru. Kita bertemu dengan orang yang kita hargai, orang yang kita cintai. Kita berahlak, kita menunduk. Karena hormat kita kepada mereka. Masa kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala tidak seperti itu? Dari itulah Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala mengajarkan bahawa etika ahlak kita pertama dengan Allah, itra kurraksi. Harus banyak menundukkan kepala. Tatkala kita berjalan juga demikian harus kepala ini menunduk terus menunduk menunduk merasakan haibah merasakan wibawanya Allah Subhanahu wa taala merasakan Allah selalu mengawasi selalu mengetahui gerak-gerik apa yang kita akan lakukan apabila ada dalam hati pikiran seperti itu barulah kita bisa itraku rasi menundukkan kepala Selanjutnya Etika kita yang kedua adalah setelah menundukkan kepala wa ghadhdut tarfi. Penglihatan juga ikut menunduk. Jangan kepala menunduk tapi mata melirik kiri dan kanan. Kepala menunduk, pandangan mata pun juga ikut menunduk melihat ke tanah. Kenapa kita disuruh menunduk ke tanah? Secara sederhananya supaya kita ingat kita ini diciptakan Allah Subhanahu wa taala dari tanah. Pada satu waktunya, pada satu saatnya, pada saatnya nantinya, kita akan kembali ke tanah. Istilah sederhananya, kita mengingat yang namanya kematian, agar kita tidak takabur, agar kita tidak merasa sombong, agar kita tidak merasa hal-hal yang tidak baik, yang sifat-sifat mazmumah dalam hati pikiran kita. Itulah pentingnya hikmahnya, menundukkan kepala dan menundukkan pandangan. menghadirkan keagungan, kekuasaan, haibah, jalalahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, etika kita dengan Allah wa dawamu Jangan terlalu banyak berbicara. Tapi terlah selalu kita mengingat, menghadirkan kehadiran Allah. Muraqabahnya Allah. Jalalah keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Dari itulah dalam hal ini cerita yang pernah kita dengar yaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala Beliau sampai menaruh batu di bawah lidahnya. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala menaruh batu di bawah lidahnya. Kenapa demikian? Karena beliau ingin mengamalkan adab etikanya dengan Allah dawa musamti, menjaga ucapannya. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala yusamu min fihi sampai tercium dari mulut beliau minrihil kabid kayak bau daging yang gosong kayak bau daging yang dibakar itulah bau mulut beliau kenapa demikian karena beliau menaruh batu di bawah lisannya dari itulah para ahli tarekat naqsyabandiyah tatkala dia berzikir mengamalkan wazifah amalannya disuruh untuk mendirikan lidahnya niatnya, tujuannya supaya ucapannya bisa dia jaga. Itulah sebabnya dalam tarekat Naksabandiyah satu-satunya tarekat yang sanatnya ke Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Jadi itulah cara Abu Bakar menaruh batu di bawah lidahnya. Sementara kalau kita di tarekat Naksabandiyah kita dianjurkan tatkala kita mengamalkan zikir nafi isbat, mau maupun zikir ismu zat kita dianjurkan untuk lidah kita dirikan lidah. Hmm. Lidah ini berdiri ke langit-langit yang atas. Tujuannya apa? Tujuannya agar lidah ini bisa kita jaga. Yang selalu kita ucapkan. Yang selalu keluar dari mulut kita ini adalah kalimah-kalimah tayyibah. Inilah etika yang selanjutnya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya adalah wasukunul jawarihi. Sukunul jawar artinya badan ini dari ujung rambut sampai ujung kaki sukun. Diam dia. Tidak terlalu, bala, terlalu banyak gerak-geriknya. Sehingga dalam semua pergerakan yang kita gerakkan. Seolah-olah bermanfaat dan bernilai ibadah. Kalau istilah yang lebih atasnya. Maka makrifahnya adalah bergeraknya seolah-olah kayak wayang kulit. Wayang kulit itu mati. Tidak bisa bergerak. Tidak bisa dia buat apa-apa. Tidak -apa. bisa dia berbuat apa-apa. Yang menggerakkan dia adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menggerakkan dia adalah dalang, dalang itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olah itulah analogi perumpamaan dengan kita ini, jangan kita banyak bergerak, seolah-olah pergerakan kita Allah yang menggerakkan. Ya, bahasa sederhananya adalah agar apa yang kita lakukan, pergerakan yang kita lakukan, agar bernilai ibadah. Itulah maksudnya. Inilah adab. Etika kita dengan Allah sukunul jawarih. Anggota-anggota kita. Yang empat belas. Dari ujung rambut sampai ujung kaki. Harus dia sukun. Harus dia diam. Jangan terlalu banyak bergerak. Kecuali kalau hal-hal yang ada nilainya dengan ibadah. Selanjutnya ahlak kita dengan Allah. Mubawa mubadaratul amri. Segeralah melakukan perintah-perintah Allah. Badiru bil a'mali salihat. Apabila amal perbuatan itu amal salih. Apabila perbuatan itu adalah perintah Allah, apabila perbuatan perintah itu adalah perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kita mubadarah, segera kita lakukan. Jangan kita mengatakan nanti, jangan kita mengatakan besok, jangan kita mengatakan lusa kalau itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Masa andikan sesama manusia saja, bapak bupati misalnya atau orang yang berjasa kepada kita memerintahkan kepada kita malu mungkin kita mengatakan nanti besok lusa insyaallah malu kita bagaimana dengan Allah Subhanahu wa taala orang yang menghadiri orang yang menghadirkan jalalahnya Allah keagungannya Allah pada diri orang tersebut niscaya apabila dia ingat dia ketahui itu adalah perintah Allah niscaya dia akan malu untuk mengatakan besok maupun lusa mesti dia akan mubadarah segera untuk melakukan perintah Allah. Selanjutnya adalah wajibul nahyi, menghindari larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya wa dawamu zikri, selalu mengingat Allah, mengingat Allah, mengingat Allah dalam segala derap-derap langkahnya, dia mengingat Allah, dalam denyutan nadinya mengingat Allah. Memang ini sulit, tidak semua bisa kita mengamalkan, tapi mudah-mudahan dengan sebab kita aji, dengan sebab kita pahami, mendengar nasihat-nasihat dari Imam Al-Ghazali rahimahullah. Mudahan bisa kita mengamalkannya. Selanjutnya adalah, Wa mulazamatul fikri. Selalu berpikir tentang keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. zikri, selalu mengingat Allah. Yang namanya mengingat Allah, Ma amila abnu adama amalan, Anjalahu min azabillah, Yawmal qiyamati min zikrillah. Tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam di atas dunia ini yang pertama kali menyelamatkan dia nanti di akhirat selain yang namanya zikrullah, mengingat Allah. Mengingat Allah banyak artinya, mengingat perintah Allah, mengingat larangan Allah Subhanahu wa taala, wa mulazamatul fikri, selalu berpikir tentang keagungan, kekuasaan Allah. Ini masuk dalam janji Rasul sallallahu alaihi wasallam tafakkuru sa'a badalun min ibadati sittina sanatan. Apabila sebentar kita berpikir merenung tentang kekuasaan keagungan Allah, tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala yang ada pada diri kita yang sebentar tersebut nilainya di sisi Allah abdalu lebih abdal min ibadah dari ibadah setina sanatan 60 tahun. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya, ada barokahnya bagi saudara-saudari kami. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.